Yawbae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-euq guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Iqnan Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 5-anr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 5-anr aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq ghaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer boftaq-euq mae arlawr. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq laer aer-eu dawq heudawq-anr Maqanr Jarlif-anr hawle ngaejawr-aq, nurnya teqmoer laer boftaq mae arlawr. Tsaq duidui mya, Maqanr Jarlif-anr khawf tsaq, Aqkaq Jarlif-anr khawf tsaq mya arlawr. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq daefzir-anr nuima nanqyuni daef-eu, nuima nanqyuni ghae-eu daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf Morseq-euq daefzir-anr tiqghaq lof haw kar-eu. Morseq-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 3-anr heulof boftaq-euq mae. Morseq-aq nuima nanqyuni ghae-awr, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Dawq heudawq aqjeq mirnae Morseq-anr heulof ya aer-euq nga laer aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Morseq-aq marmarni ya aer lef nar, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq maqngeur-a arlawr. Irjirtuv mirkhanq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq 430 khof yaqkhav geuf ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr teugar huiqlar-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr yasiq tsawrganr jawrgor-awr nae dovlar-euq Morseq tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Aqyawf nuima nanqyuni maqghae-a arlawr. Aqyawf nuima pir duidui mae arlawr. Aqjeq mirnae nga laer aer ngeur nar, tiqnan-aq, mirkhanq-anr can haw-ir ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq laer caedzaq caedzaq-aer jawrgar yamawr ngae, Morseq nuima arnav-iq pir-eu nga laer ngeur nar, dawqmaeq dawqtsov maqmr ni tiqpov taef-aer Irjirtuv tsawrhaq-anr tiqsaef-aer nae khar shuif-eu beupanq mae arlawr. Sharnoeq-awr sher gaq-euq nyir deuq, aqyawf nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq mya lor. Aerkhawf gaq-euq nyir deuq, Morseq-euq daefzir-aq, teungae nan-anr nae taf-awr nae, aqcawq yawf-anr nyaef-eu laer, aqcawq yawf-anr saef-eu laer taef-aer baqdanae, caev caev caev-awr Mirdiaq mirkhanq-anr caevdov-awr, heugar nymrdanq sar baw-awr nae, 40 khof aerghaqni heugar jawr-euq mae arlawr. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, Morseq-aq Irjirtuv mirkhanq-anr 40 khof khawvlar-awr nae, garkawv lavdov-awr nae caev-awr Mirdiaq meuq-anr caevdov-awr, nymrdanq sar baw-euq lof-aer, aqyawf tsawrmawq-euq yawrdeuq bo bo-aer janr ngae, hawrlav gawqjawq-anr Sanqpaq Miqyaer naeq-aer tanqpuq mae arlawr. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer tanqpuq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae bif-euq dawqma sarjax yawf ya-euq mae arlawr. Aqyawf 80 byanlar nae hawr-eu dawqma sarjax khoer ya-euq mae arlawr. 80 par byanlar-awr nae, aqyawf Irjirtuv mirkhanq-anr Sanqpaq Miqyaer khaer-eu baqdanae oe-awr nae, Irjirtuv tsawrhaq naeq-aer shaq-eu zanq-eu jeq aqyawf daq-euq mae arlawr. Maeq-eu shuf-eu jeq aqyawf daq-euq mae arlawr. Khaeq-eu khav-eu jeq aqyawf daq-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae nga, aqyawf Sanqpaq Miqyaer naeq-aer tanqpuq-euq taf nar, nuima nanqyuni ghae-eu teujeq aqyawf-euq lafkhoer anrlar-euq mae arlawr. Aqmeq. Teu baqdanae aqyawf 80 khof-anr nae Sanqpaq Miqyaer khaer-eu gar mr ghae-euq khoer-aq, nuima nanqyuni taq-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima paer-awq maqpaer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqyawf-anr yaeqbawq-aer aer-awq maqaer ni, nuima nanqyuni taq-awr nae, Miqyaer-euq aerdawq gaqler gaqler-aer, nuima nanqyu ghae-eu daefzir nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr 40 khof aerghaq par sheuqghae mae arlawr. Aqyawf 40 khof aerghaq ni par sheuqghae-awr nae, Kaqnaq mirkhanq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer nae Morseq-euq myavnuiv-anr bimawr nae, Mawrba-euq ghaqlawq-anr bae aqyawf shir-euq mae arlawr. Mawrba ghaqlawq tiq lawq-anr aqyawf-anr duqpanq mae arlawr. Jarlif heudeuq-anr hawngae, Morseq lof-aer nuima nanqyuni ghae-eu tiqghaq-iq maqjawr laer boftaq gar dur nga arlawr. Aqduimaf yamawr nga arlawr. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf lafkhoer-aq, aqcawq navmaqtser nuima nanqyuni ghae-aq Morseq mae laer boftaq nga arlawq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer-anr tanqpuq-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer mawr-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqma sarjax za-euq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer aqyawf tanqpuq tanqjoer-awr nae, Miqyaer naeq-aer dawq ya ngaeqcawq-awr, Miqyaer-euq daef-eu jeq aqyawf za-euq baqdanae, nuima nanqyu ghae-eu teujeq anrlar-euq mae. Arlawq, gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir khawfni, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-awr nae, yawdaef deuqluf-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer nuima nanqyuni ghae-eu daefzir teu pyeuf gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Arlawq, aqmeq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr parhaw le kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 11, Maqtaeq yawhuiq 11 yawzaq 29-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Arlawq, ngaq-euq khavbaf baf-awr ngaq-anr dzawgeuf-awq. Ngar nuima nanqyuni anr-awr, nawmaf-anr nuisar biza ma laer aer-eu mae. Arlawq, aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae bibaf-euq khavbaf baf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali nae bibaf-euq khavbaf baf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dzawgeuf ngaejawr-aq, aqduimaf-anr nuisar biza ma laer Sanqpaq Yeqsur aerluf mae. Arlawq, aqmeq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirkhanq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq gar yamawr nga. Arlawq, teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nae gawqjawq-anr davler-awr maeq-euq guiqlanq dawq heudeuq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr nae, tiq ghaq tirghaq birtawf birtawf-aer, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq maeqnaeq-aer, tiq ghaq tirghaq janoeq jadur janoeq jadur-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer daef kar-eu laer, iqnan muiq-eu aryaq lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.